ជម្រាបសួរលោកគ្រូអ្នកគ្រូនិងសួស្តីបងប្អូនថ្នាក់ទី11ទាំងអស់គ្នាថ្ងៃនេះវិលត្រឡប់ជាថ្មីមកជួបជាមួយលោកគ្រូនៅក្នុងមុខវិជ្ជាប្រវត្តិវិទ្យាបាទហើយយើងនឹងសិក្សានៅក្នុងជំពូកទី1ដដែលប្រវត្តិសាស្ត្រពិភពលោកមេរៀនទី9ការបាត់តុល្យភាពក្រោយសង្គ្រាមលោកលោកទី1តចប់ ដែលមេរៀននេះបង្រៀនដល់ខ្ញុំបាទខ្ញុំសុកគ្រូបង្រៀនមុខវិជ្ជាប្រវត្តិវិទ្យាក្នុងកម្មវិធីសាលារៀនជំនាន់ថ្មីនៃវិទ្យាល័យព្រែកលាបបាទហើយថ្ងៃនេះគឺយើងនឹងសិក្សាបញ្ចប់នៅក្នុងមេរៀនទី9នេះដែលចំណុចទី4ធំនិយាយអំពីវិបត្តិទីផ្សារសេរី ប្រជ័យនៃសេដ្ឋកិច្ចសេរីនឹង4.2ការពង្រីកឥទ្ធិពលរបស់ជប៉ុននិងសហរដ្ឋអាមេរិកចំណុចទី5ធំដែលជាចំណុចចុងក្រោយគឺនិយាយអំពីវិបត្តិនយោបាយនិងសង្គម5.1ការបាត់តុល្យភាពខាងនយោបាយ5.2លទ្ធិប្រជាធិបតេយ្យនិងចំណុចចុងក្រោយ5.3ការបាត់តុល្យភាព ខាងសង្គមអញ្ចឹងយើងនឹងមើលឃើញអំពីការលុបបំបាត់នៅសេដ្ឋកិច្ចទីផ្សារសេរីការរីកចម្រើនរបស់ប្រទេសជប៉ុននិងសហរដ្ឋអាមេរិកក្រោយពីសង្គ្រាមលោកលើកទី1នេះបានបញ្ចប់មិនត្រឹមតែប៉ុណ្ណោះអូនៗក៏បានមើលឃើញអំពី ការផ្លាស់ប្តូររបបនយោបាយដឹកនាំនៅតាមបណ្ដាប្រទេសនីមួយៗបាទនៅក្នុងទ្វីបអឺរ៉ុបតើនឹងមានអ្វីខុសប្លែកពីមុនមិនក្រោយសង្គ្រាមលោកលើកទី1នេះបាទហើយចំពោះមេរៀននេះបងប្អូនក៏អាចសិក្សាបន្ថែមបាននៅក្នុងសៀវភៅសិក្សាគោលប្រវត្តិវិទ្យាថ្នាក់ទី11របស់យើងបាទ ត្រង់ទំព័រទី60 61និង 63ក្រោយពីបងប្អូនរៀនចប់នៅមេរៀនថ្ងៃនេះបងប្អូនអាចរៀបរាប់ពីការបាត់តុល្យភាពខាងសេដ្ឋកិច្ចនិងខាងនយោបាយពន្យល់ពីការរីកចម្រើនសេដ្ឋកិច្ចរបស់ប្រទេសជប៉ុននិងសហរដ្ឋអាមេរិកហេតុអ្វីប្រទេស ទាំងពីរនេះរីកចម្រើនក្រោយសង្គ្រាមលោកលើកទី1ហើយប្រទេសផ្សេងនៅឯទ្វីបអឺរ៉ុបនោះបែរជាទទួលរងនៅវិបត្តិសេដ្ឋកិច្ចនិងសង្គមទៅវិញបាទហើយមុននឹងចូលទៅកាន់មេរៀនថ្ងៃនេះបាទលោកគ្រូក៏រំលឹកទៅលើមេរៀនដែលយើងបានរៀនកាលពីសប្តាហ៍មុនឥឡូវយើងមកមើលសំណួរទាំងអស់គ្នា មួយតើសង្គ្រាមលោកលើកទី1បាទពិភពអឺរ៉ុបបានបណ្ដាលឲ្យបាត់បង់អាយុជីវិតមនុស្សប្រមាណលានអ្នកហើយចម្លើយមានក9,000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 ,
ឲ្យ ប្រជាជន អាមេរិក គ្មាន ការ ងារ ធ្វើ ប៉ុន្មាន លាន នាក់ ចម្លើយ ក 10 លាន នាក់ ខ 20 លាន នាក់ ក 30 លាន នាក់ ខ 40 លាន នាក់ ឥឡូវ យើង ទៅ មើល ចម្លើយ ដែល ត្រឹម ត្រូវ ទាំង អស់ គ្នា គឺ ក 30 លាន នាក់ បាទ យើង cho được căn lâm sàng này mình liên tục học nhé, mình liên tiếp làm buồn cả bắt đầu là dọc thiếp cao dùng kriêm lúc lớp thì mối to chọc buồn bị bắt tiếp xa sợi buồn chết mối và ra chơi này sẽ được cách sợi chân cao dùng kriêm lúc thì mối ban mình chấp thôi ai sẽ được cách và chuộc nữ bị bắt lúc cư bị bắt sẽ được cách tiếp xa sợi hay dân khuyên tha sẽ được cách tiếp xa sợi đi chuộc bị bắt đời xa ta phải tập phong lơ lực nông tìm xa và ta thì mối
Và ta tí phí cứ đầm lấy tùm nính là lỡ tí xá biên thiếp mình cho bác lọt. Nâng chùm đạch mùi tiết cứ ca bác prạc. Prạc prạc lớn lúc ta mình đá rõ nỉ mùi nơi cao xung kriêm lúc lực tìm mùi nâng ai. Chẳng đi cứ chia cả ta xung khăn này nó ôm ai sẽ được cách tí xa xa đấy lệ chọc và khánh tha đại xa tại ta mình đá rõ nỉ mùi chú bị bác được chứ và rốt có ban ăn trả công nâng ban bơ ca chui đồng bấy ai sẽ được cái chi xa sấy miên đồng nâng làng bính miên đôi chia ca bình đất mình tìm đồ prạ bình chốt đồng lái prạ tùm nót tùm đính nôm chênh nôm chố ham pram mình ai đam đồng nắm khla chẳng ham và chia cả sự có còn ao năm đầm năm môi chùm luôn đá miên chả ra lời tìm xa rồi mà bầm phán phá lật đập hoa để miên lơ nửa lời tìm xa chẳng tất cả nè phá lật đập hoa chả ra lời tìm xa cứ phơi đầm lấy học quan trò chùm phú xa hạt kriê nè đài lơ đào phá lật bởi giáo đó và triệt buôn chút muối phá chơi nên sẽ được cách sởi trai mục tiết rốt ban ạ nụ vọt sẽ được cách phân tích cả cả ạ nụ vọt nơi sẽ được cách phân ca ní cứ đầm bay cùng oi cùng ninh và rư co đầm bay cùng oi công hôn ai bị chôn và vơi ca phá lật và lơ lúc vơi oi chôn chôn nô lơ tìm xa chỉ hát vơi oi đầm lại nên cùng ninh lẽ cho ai dự khánh tha các anh vợ sẽ được cách phản ca đấy cứ xã phép sở viết từ từ ban chụp chơi đồng miền phép lập bay lập ban chính kế cứ các anh vợ phản ca trăm năm đã xã phép sở viết và ban anh vợ nơi cao đi sùng kriêm lúc lúc thì môi đồng ai đây xa tay sùng kriêm lúc lúc thì môi ban phơi oi sẽ được cách tiếp xa sở đấy và ra cháy hai bình na bát em hai hôm nay anh anh cùng vì muốn để thuộc nom phải là tập hợp bọc luôn từ luôn nó lên tập đây này đang đây anh anh cùng được bọc luôn nó có tới bạn bắt bắt bỏ các bắt bóng đi cứ để xa để luôn cho phòng được không phải kiếm và nâng mình bán phải lật nơi xong rẽ xong rạp do từ luôn và nó lên tập đây anh anh cùng tiếng nô bốn chữ pí ca bằng rít ít điệp bộ robot chụp phần năng xả rồi rít lấy dơ mà mở ca bằng rít ít điệp bộ robot chụp phần chụp phần chưa bật tay mũi đây từ tôi ban phao về gió dẫn cho nó lên lúc từ xa tay sừng kiếm lúc lên tìm mũi nhưng khi tha nơi con ông sầm mai sừng kiếm chụp phần ban lộ ở vật bọc luôn đã ao bật tay con ông pí bờ rộp năng sầm rạp vừa sừng kiếm nick cứ chụp phao về gió tìm mũi chỉ ít điệp bộ tìm mũi chúng ta mang bằng cán phần là tập hào xa hạ cam rồi bóc luôn và sơ để cực mốc làm bây bực quân bị chén chỉ muối nâng và anh này cũng chắc chắn ở thành nộp nhưng khi anh ta còn tại bị chuẩn lọt cho nam học con muốn rồi đọc bay rồi hỗ trợ đó cho nam học con muốn rồi đọc rồi bay nữa chúng ta mang nguồn phần là tập hào để kết chỉ tập rạng rồi mang vì phần phở rồi liên dến từ đó vì con liên dền bạn đi cứ chia ráng xa khám đại bằng hai những pika là những ca rí trong ráng này sẽ tự cách tốt bỏ tất cả chụp con nữ cao trong phim lâu lớn tìm mùi này hai mình trăm tay phần nắng chụp con bàn tay tư chia bởi tên là miến hai miến prạ trong ca prạ ai bởi tên ông lễ nâng bởi tên bà răng kia thòng chấm tiếng bà ráng tiếng ông lễ cứ đời xa để luôn ban từ tua rong người ca tích toam đời xa tay sừng kriêm lúc lúc thì muối nó cứ tới ca prạ chỉ chả và nằm ấy tháp bà na nằng đa và tê nó bọc luôn làng vịnh mà ca cùng rích ở lấy dương mà mơ ca cùng rích ở địa phương là bao xã rốt ẩm rích vĩnh xã rốt ẩm rích có một không phí bởi tên chụp bọn đáy tại sao ta em hai hôm nay muốn đôi chơi ông lễ đôi chơi bởi ràng ấy nắng tại sao để lẹ luôn phong được nông sản kriêm hái chẳng
Sở ra làm rách cư phía dìm phá lật nơi phá lật phá lật xa cam bọc luôn. Đảm bây chùm nu tìm xa ai ăn lấy nắng và răng để lọp miến tìm muốn mọc. Hay ca phá lật ní cư sở ra làm rách và ban pra cầm lắng tam chùm niến chú bạc lọc và hai cái nông rồi dạ bên tại pi chân nam tế sở ra làm rách ban khai tư chìa mà hà hàm lái chân tất và chùm nát phá lý pi bình tùa pi chắc phúc ong ăn lấy. Thì trong New York thì môn đài mình men chia mà chạy mình đôi hệ ranh vật thổ nút ban trai khai tư chia và mà chạy mình đôi hệ ranh vật thổ mình toa pi tình nghĩa kia nơi thì trong long này chạy ở phòng ông lễ và sẽ cho đôi tự dương màn đăng hai tha chẳng ông lễ chẳng bà răng ni cứ bàn phong luôn bàn lẹ luôn tự nóng sân kriếm lúc lâm thì muối nắng ai chỉ hai vừa ở luôn bàn bắt bằng nơi chỉ trinh về nơi chỉ cam bàn bắt bằng nơi sẽ được cách tiếp xa bàn bắt bằng nơi và tiếp xa đang đây à nè thì cũng độ bọc luôn mình trăm tay và nâng trạm đờ la làm rách cơ bản khai tơ chia rút bây giờ bán tình chỉ cam on trạm chiết chủng lúa oi trạm lưu được bỏ on lễ đai thì muốn đại vì muốn sự tiêm lâu lâu thì mới phát lưu rồi bỏ ông lên đi cứ chỉ rút bây giờ ban sầm rạp vơ ca phát đầu và nơi có nông tình lý trị cam ăn ăn trạng chiếc Pram bị bắt nhớ bài nâng xung cùng Pram trách mối ca bắt tôi lựa tiếp khang nhớ bài khánh thang nhớ bài nơi cao xung kriếm lâu lâu thì mới cứ miên ca phát đầu nông nụ rồi bỏ phí chia này giống đã tự tế chỉ ra nơi tư bởi rốt lọc bởi căn thì muốn nó cứ trai bàn kê lục bằng mặt đôi chia đi cho vùng Habsburg và đi cho vùng Hohenzollern đi cho vùng Romano chỉ đàm chân đi cho vùng tiền đi trai bàn kê lục bằng mặt hai kê bởi căn nơi rồi bỏ xa thiên nạ rọt rồi có lợi thị chia thập tay chung đủ vùng. Bạn này cứ chia rút lọc đài là khả nhóm đọa sẵn trên Internet đài bằng 2 nhóm pi và đi cho vùng Habsburg bắt đầu để khả nhóm bàn bằng chạy đi cho mọi món tha rồi bóp đi chia thì nhóm có rồi lông rồi lấy tới hai bóp sát thiền nạ rốt theo bàn bằng đa này đặt nôm cao sẵn tiêm lợi lợi tỉ mối nâng cứ dốc với ảnh vọt nơi nông bật tê rồi bóp rồi bọc luôn chúng lúc hai rồi bọc đi chí thì dùng đi chứa ca bằng hai nhạc hình tha nơi khả nông sống kriêm lâu lâu tí muối cứ phía kì khang bằng nào và tên này bạc xâm phôn và chia tham vật này nên cứ từ tu lên chơi chùm nè mà từ lơ rồi bọc và đại ca đôi chìa Italy à là món kia chị đào ta hay mình trăm tay và tê kla và can nơi đó bóp mà sát thiên nạ rốt là thị chia thảm tay thế miên và tê môi chùm luôn đầy xa tay và tốt là cao xe xe nực nông và tê đó bóp luôn cứ ban chùm luôn nhau và tê thường lúc và và can nơi đó bóp và đại ca đôi chia và tê Italy và tê Alamon và tê Spain và tê Portugal nâng và tê Rus Rusi rồi xùm ria máu có và can nơi đó bóp đại ca bà dương mơ khơi nè rút hôm lương lương và hôm nâng và bằng hai nhầm phi bằng đa và tê ta toàn ảnh vọt nơi rút bóp và đạch cả miền ảnh măng, miền Italy, miền xã hiếp Sô Viết ấy nâng trị đàm Trăm trịch phi là thị của chiếc tháp và tài lấy dương từ mơ ca anh quát nó là thị bị chia tham tài mình chẳng trao sản kriêm lâu thì mỗi là thị bị chia tham tài cứ từ tua ban trong chơi nó không tiếp ở rộp đài là bởi tế vì muốn lo bởi căn nơi rộp bỏ bởi đánh ca nắm trao sản kriêm ban bệnh chấp có phát đô một bởi căn nơi rộp bỏ đi chia tham tài ở sáy sạc thịa mình đôi chia bởi tế bổ lôi Czechoslovakia chị đào
hay là thị bị chia tháp ở tay này cứ có ban phải cho một chiều môi năng rộp bóp nổi dấu bài bịp xanh tiết đại chia sở tử xí xanh hôn chiêm chiều môi năng là thị bị chia tháp ở tay nụ cứ rộp bóp công hình ní năng rộp bóp đạch đạch cả chẳng ai đừng miên là thị chia tháp tay tay nhà miên rộp bóp công hình ní ai đừng miên rộp bóp công hình ní tay nhà miên rộp bóp chia tháp tháp tay đôi để dơ mà anh khơi anh chạy sài nơi lơ bị phốp lộ họ nia sập ngay cư miền và tây khla co và can nơi bob bà đại ca và tây khla co và can nơi bob chia thấp thấp ở tài pram chạy bầy ca bắt to là dạng thiếp kháng kháng sử dụng chân dân tầm ở ta xuống kriêm đi còn co ai miền thiếp vô vô với khla mà chúng tôi xuống cùng một nơi nữ và cao sự tiêm lực lực tí thì mùi các bắt tôi dạy hiệp kháng sản công này cứ phơi ao chỉ ở hiệp bị chia chốn can tay lệ cho tôi chỉ nè đại thôi cả dịp nè nghĩa rốt chia cả với nhịp con chỉ sao là bạn có rư co chia một chắc đây tôi tại chân chỉ hiệp bỏ quát cứ miên ca lệ cho và để qua rùa nơi hạ bay đôi chia mình miên hiệp lọ và xa và đôi nhị tuân đôi và bên đây chỉ có tề hai ca bắt tôi dạy hiệp kháng sự công nghệ trở bàn kê mơ khơi dòng chữ số 3 nơi vật tề rục xí và đây bằng hai anh ta này dạ bạn được vọt sản công thì dùng cho năm mà con được mua đôi đạp một phần này bạn được vọt này cứ chia bạn được vọt và lạc đô từ rô rồi bọt đại ca cặp đua rồng lông rồi bóp bà ri chia này dùng đại xa nắng hai tư chia rồi bóp sừng cung này dùng mình bà nơi ai phim mà xí cái đôi chia nơi nông nằm băng ở trong bộ phía đôi để dưỡng bán khơi tha nơi vật tế hình đia nơi vật tế chân nơi một trong bộ phía đá miên vập và thoa và bay ni tăng răng chừng phút sợ trây đúc đại ao đại sự trai ru nơi đặc nông hồng lũng và te nú cứ miên ca phát đầu sự trai cứ quạt bàn cũng đọc luôn tranh phát pi tùm liếm tùm lọp bọc bay ní để chọn quạt chọp chỉ tràn sát tập vọt mà hài và thì họ đôi chỉ ao quạt nơi tại thôi ca nơi nông te vẫn ăn nhạt ao tây bọc co bọc bò và rock si sen và nơi tam tim xa thì vấn đề ca phạm đầu này cứ cả miền làng cào sừng kềm lục lực thì muối nóng ai và chẳng mê riêng được bao dương có ban mình chập được trầm đi lư cho một căn và sầm nua được bao dương muối hai được vấy chụp con năng sợ rồi làm rách lai chim hàm nát cào sừng kềm lục lực thì muối lư dương khơi tha miền cả ta chỉ tràn đầy chủng rối nhau và tệ tiền phí ní và khai tư chìa mà hàm nách trao sửng kriêm lúc lớn thì muối tư chìa và tệ tiền phí ní cứ bằng cao là tập hào xa cam và bọc luôn bình đa âm tiếp xa ở nà này cũng bị ẩm nách ở nà này cũng chá và lụa dù bia vốt áo tư bà tê nở rộp nông sửng máy sửng kriêm bình đa âm nách lâu sửng mọt chìa vì xế tên ẩm rách chàng chả phóng cứ miên trạ trong ca ai vật tê đặc tích ti đời xa sử dụng một tiệt hai trạ đà la ảm rách cứ chừng lúc ai trạ đà la trạ lưu rồi bỏ ấn ấn lệ chẳng hai người ta đến đi chỉ hai vừa ai chàng chả phóng nâng tiền xa rô ảm rách khai tư chìa mà hai ảm này xin nô thì bì ta lật thị nhớ ba ở vây để ta anh ta phục vụ bị trên thì mới những lật thị chia tháp tập tài và chẳng cứ miên phí này là thịt đại ca nâng công này tay anh ta được cuốt chen chỉ môi nâng và là thịt chia thập tay sấy của hữu bạn và chẳng mê riêng dân cảm ơn chọc hai này cứ chia cách cạp tế đại lực rô đã chung ôn ôn xâm rạp phơ nước nông sắp ở đá đi phong tay và cho ôn
Rip rob bì bote to căn nơi là thị công mini và rực gọi là thị công mini yom nắng hỏi bán tram bote và hai chỉ trong trai lục tư có sống chung coi con ổn và tôi bán nơi sọc so hiệp lõ nâng mong nia khách thăm phân phanh sắc xa riêng sâu tiền ọc nia thầm bây khai từ chìa sẵn lõ con lõ nâng dụ bụi chân miên sạc đào hữu phân xâm rạp xâm tung chiết xâm tung tua xa rồi bỏ dương tiền ọc nia và xôm ọc tuần.